jo Leute herzlich willkommen zurück zu GTA 5 diese Steuerung achso ich kann ja nicht auf die komplette Karte gucken wenn ich im Gebäude bin so manchmal dann und der läuft einfach nicht er chillt ja zuhause rum so jetzt kommt mal auf die Karte so machen wir dann sonst gerade gar nichts mit Michael diese grünen Sachen waren ja mit Franklin ja dann machen wir noch mit Franklin weiter er und Michael sind mir tausendmal lieber wie Lisa ähm Trevor Typ da ja 50 Cent Style oder was ist doch gleich um die Ecke bei der Mission ja wie er ist irgendwie zeigt er mir keinen Wegpunkt ne nicht wirklich was soll denn das naja da muss ja ein Dorad fahren hier da muss ja ein Dorad fahren hier da muss ja ein Helm oder Kopfhörer leider wenden oder was so was geht denn hier jetzt ist das nicht ist das nicht dein quasi eigentlich altes zuhause ja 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 schuss du stepp put in this yard why is half my house ja ima call the police for what disloyalty boy disloyalty what is you talking about don't act like you don't know what it is homeboy yo you ain't been to the set ain't came to none of the meetings hmm hanging out with old men ignoring your homies acting all superior your mama will turn over in her grade boy mhm so you giving me a lecture about not being a good enough gangbanger gangs is positive that's all we got my nigga that's our heritage ain't nothing positive about your crazy ass man where Tanisha at she got more sense than to hang out with your sorry ass you know you always been like this boy i say left you say right i say become a doctor you say become a patient i say who is that hello missy wow franklin you never told me that you had a sister i'm Denise franklin's housemate and aunt my mother's old dried up ass sister shut the fuck up shut the fuck up here darlin why don't you go get yourself something nice okay thank you is is it seven dollars i said something nice not expensive you wanna be a greedy fucking cow huh no now get the fuck out of here alright you men are all the same man what the fuck you doing here here with the boy the boys what i'm fucking new in town i'm making friends alright now let's party look i had plans on getting some rest until this clown and my aunt came and fucked that up my nigga i just came over here to holla at you about the little thing man i said i'm tired dog what fucking thing i love things i'm the king of things i talk to you home hey let's go do something about the thing okay what thing i'm talking about the little stress thing man fucking beautiful perfect it's a gangbang let's go come on come on come on who is this man why does this man just come home what the hell is this man just come home what the hell is this man just come home man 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 was er will. Das ist natürlich cool. Ja ups, ich wollte eigentlich mal hupen, aber das geht wohl nicht. Okay, okay. Das wird's noch nicht fett. Ich bin schon. Ich bin schon. Ich bin schon. Ich bin schon. Kaffee. Hau. Du bist so. Hau. Groove Streit Das ist ja auch so wie bei CJ Ich bin hier. Ich bin hier. Ich bin hier. Du musst raus hier schnell kommen. Das ist ein Haus. Hey, jeder wird cool. Man, Lamar about to do his thing, all right? You need to raise the fuck up! Real quick! Hey, fee on point, this fool janky. Courier service. Packers to collect. You got the grip? Present and accounted for. You like that, huh? Sample. Now we talking. My throat getting numb already. So we good, nigga, right? Well, let's go! How about a taste? No, man, we leave it. I want a taste of the other side of the brick. No, you heard what your boys said, you're leaving. Hey, gimme that, gimme that back! Whoa. What the fuck? Did we ask for a key or a fucking ounce? Man, that's motherfucking drywall. Hey, we got some motherfucking buyer's remorse out here! You can't fucking hustle a hustler! Fuck off! Oh, you motherfuckers! Yeah! We gotta get all closer! God damn, bitch! And fucked up! We got walk! Shut the fuck out of here! Get yourself! Get yourself! Dude, that's what we wait for! What are we waiting for?! We can't fuck this, that's what you want! Was ist das? Was ist das? Was ist das? Get the grip. Come on, the work's done here. We stay here, we dig. Hey, that's not a more dangerous thing, man, isn't it? Hey, family's got kicked out of here. Man, you ain't cut off that shit. Shit, this ain't family hood no more. Oh. There's no light. Oh, come on, what should that be? Another try. Hmm. Hey, we outta here! Where they creepin' from? Down some motherfuckers. That is bad business. Come on, the work's done here. Oh, shit! Come on, the work's done here. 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 Come on, go, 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 go! Go, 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 go! Hey! Hey! We're in, homie! Ah! Get my gun. Holy shit! Let's clear out! Oh! You're gonna be still a hard time, boy! Oh! Hey, that's bad. You're gonna be still a hard time, boy! Let's get clean. We gotta keep you! Hey, the way's bad crowd, you know? Come on, the work's done here. We're in, homie! Case our fault! Most of us. Hey, that's good. Hey, that's good. I don't wanna get clapped on my phone! Hey, that's good. Hey, that's good. Hey, that's good! Hey, that's good. Hey, what are you doing here?! Help me! I'm about to be the victim of gang violence! Damn, man! Man, you ain't cut off for this shit! I guess we'll be going now! Let's get out of here! Where's the hell again coming? Junge, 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 what's here? Run, Sean, run! You gonna let me and my boys go?! You got one down! This ain't a family! I ain't jackin' up! Shit! Back out of here! We gon' turn this link into a homicide! Can't wait this, my boy! We caught them from weeks to pay! Don't these guys ain't coming! They got it in the moment now! All the BCs, all the time! Hey, we outta here! Don't be cheap by this bitch! These guys ain't taking kindly to my presence! Nigga, that's a wall of steel! They're carrying up on me! We rode it, man! We rode it! Get the ground, my friend! Get the ground! Let's clear outta here! Oh, no! Oh, no! Niggas, I'll be on! Ah! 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 One score into the Marine! Ah! Ah! We got them! Go! Let's move! Oh, fuck. Bewerblich langsam. Stand in the river, come on! Wenn they toast, Baby. Stop on. Damn, MC Clip. That's the fastest chute. MC Clip, Clip! Wait right there n'all, hold up, hold up. Peace, peace. And chack, they ass, Homie. That's our way up, outta here! Put your fucking hands up. Shit, this ain't good! I don't care who you is, you get jacked. Shit! What the fuck are you doing? Hey, they takin' Cliff's shit! Get him! Get him! Come on! Move, homie! There's a hole! Damn, it's steak in this motherfucker! Shit ain't no river, man! It's a motherfuckin' sewer! Then we in the right place! PD, get out of the water! You're under arrest! I don't know why that hit. That's it, my nigga! And keep our hands down! We ain't gonna lose the cops on these things! Yeah, man! Shit, we need to get the lane! We need to get the lane on these things! We need to get the lane on these things! Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Scheint zu funktionieren, oder? Man kann hinter sich gucken, oder? Ist auch nett. Tippgenauigkeit voll wohl. Mist, Kopfschüsse 12 von 12. Na dann. tja, wo komm ich jetzt wieder, wo vernünftiges hin ach du Schande da wohnt er hängen wir hier am Strand rum oh, wieder hoch oh, wieder hoch Ich sehe ihn. Okay. Oh, shit, man, das ist cheap, hier. Okay, dann wollen wir ihn. Ich werde das Räume aufnehmen. Oh mein Gott! Oh mein Gott! Shit, yo! Fuck! Soll ich zumindest nicht so viel Zeit, ich würde sagen, dass ich eine Fertige tache. Oh mein Gott, all die B***h! Rißel, ich bin weg! Oh mein Gott! ich fahre wieder schneller als plan man mit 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 Hey! You're kidding! You asshole! Man, that's dumb luck right there. Hallo, Carol! Oh ja, ich spende mir doch mal einen Wagen hier. Raus! Wer ist denn da her? Das ist ein amerikanischer Paar. Das ist ein ganzes Lachstück. Das ist ein ganzes Lachstück. Was ist das? Police, put it in Mark, will ya? Was zur Hölder? Ah, wir können durch den vorderen, ja? So, Schlafzimmer irgendwie nach unten, ne? Aufweger können wir uns noch ein bisschen wieder herfrollen. Er hat ein bisschen was abgekriegt hier. Gelegt. Schöne schicke Bruder, ne? Tja, und wir gehen ins Schlafzimmer. Komm mal hier runter. Irgendwo ein Laminar, ne? Jawoll. Geht's nicht lang? Ich glaub hier sind wir richtig, ne? Jawoll. Da kommt schon viel Kartons hier. Der Spiegel ist nicht so toll, ne? Tja dann. Erstmal ne Runde schlafen, oder? Tja dann sag ich mal bis zum nächsten Mal, wenn's wieder heißt GTA 5. Bis dahin, macht's gut. Und am besten. Tja dann. Tja dann. Tja dann.